Parlamentu Nasionál kritika pesoál saúde sira ne'ebé realiza atividade desfile iha Hospital Nasionál. Daudaun ne'e virál iha média sosiál, pesoál saúde sira halo atividade desfile iha resintu Hospital Nasionál ne'ebé hamosu pró no kontra, nune'e iha plenária segunda ne'e, deputadu sira preokupa tanba atividade ne'e la merese atu halo iha fatin refere. Ho problema sira ne'ebé sistema saúde no edukasaun hasoru, liuliu tanba falta jestaun efikás no falta kompeténsia husi nonu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ba setór ne'ebé krusiál ba povu nia moris, inklui husi Ministra Saúde no nia protetór no protejidu sira, mak ikus ita haree tan fashion show iha Hospital Nasionál. Atu ida-ne'e halo ema barak sente katak halo trosa ba sira-nia terus bainhira bá buka atendimentu iha ospitál, no barak lakon sira-nia família tanba falta atendimentu efikás no falta kondisaun ba profisionál saúde sira atu hala'o sira-nia servisu. Ohin deklarasaun hosi Partidu Fretilin nian liga uitoan ba show ne'ebé maka foin lalais akontese halo iha Guido Valadares ne'ebá. Ba pesoál ha'u atu hatete de'it dehan pesoál sira ne'ebé mak halo show iha ne'ebá ne'e, ema ne'ebé mak fuan klamar hotu la iha ne'e lolon. Ne'e trosa boot ida. Ne'ebá direitu atu halo show ne'e, ne'e direitu ema hotu-hotu bele halo, maibé la'ós fatin mak ne'ebá. Timor ne'e rai-luan. Mas nusá mak tenke bá halo fali palku boot ida, sai fali palku festa boot ida, show iha be Guido Valadares ne'ebá. Ne'e trosa. Halo trosa ba ema ne'ebé mak agora daudaun to'o ba iha fatin ida ne'ebá, fatin ida ne'ebé maka presiza pasiente ne'e ne'e hakmatek, deskansa ho di'ak, para bele rekupera lalais ninia saúde ne'e. Haree observasaun kona-ba situasaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu isu ida ne'ebé maka foin mosu iha halo fashion show ba iha ne'ebá. Ha'u la konkorda i kritika tebes ba desizaun ida ne'ebé mak husi Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu dirijente sira iha ospitál ne'ebá, ne'ebé mak foti desizaun halo fashion show iha ne'ebá. Ne'e fatin ne'ebé mak la'ós halo fashion show, maibé fatin ne'ebé maka atu konsentra, atu haree ba iha moras sira ne'ebé maka iha ospitál ne'ebá. Mas iha parte ida, saida maka sira-nia fashion show ne'e haree liu ba iha farda ba iha profisionál saúde sira, liuliu ba iha ka tuir ida-idak ninia profisaun ne'ebé mak iha, ne'e rekomendasaun ida ne'ebé mak husi Komisaun F sujere para médiku sira iha ninia farda ketak, parteira, enfermeira sira, ho nune'e para bele públiku sira ka pasiente sira, família pasiente sira sé de'it mak vizita ospitál, bele hatene kedas dehan ida-ne'e doutór, ida-ne'e parteira, ida-ne'e parteira. Aleinde ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár mós kestiona atividade ne'e, tanba Hospital Nasionál Guido Valadares la'ós fatin atu halo desfile. Sente iha ambiente ida públiku tau hela atensaun sériu ba dezempeñu ospitais sira-nian, inklui Hospital Nasionál Guido Valadares. Kestaun lubuk ida ita-nia povu kestiona hela. Sente tempu la'ós oportunu para atu halo meiu sira hanesan ne'e. Kuandu espetativa maioria povu ninian, hakarak haree katak dezempeñu médiku sira, enfermeiru sira, parteiru sira, profisionais sira ne'ebá mak importante liu. Maibé sira mós iha razaun dehan katak, oke, ne'e tanba sira atu introdús uniforme foun i presiza familiariza ho sira-nia uniforme ne'e ho pasiente sira, ho públiku. Iha razaun ida mós, maibé ha'u hanoin katak tempu mak la'ós oportunu, hanesan ohin de'it. Hafoin vídeo desfile virál iha média sosiál, portavós Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, klarifika ona iha nia pájina Facebook privadu katak desfile ne'e ho objetivu atu promove uniforme foun pesoál saúde nian. Marito da Costa, Luciano Amaral, GMN.